Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri sinceri Tanti auguri a te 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 Siamo molto contenti D'augurarti un felice Compleanno Tanti giorni felici Per te Marina E vorremmo augurarti Con il nostro cuore Mille di questi giorni Tanti auguri Sele Buon compleanno Auguri Evviva Auguri Pucci E forza Roma Ecco Forza Roma Sei un tesoro Noi per te Siamo felici Buon compleanno a te Tanti auguri Ci cantiamo a te Ti cantiamo a te Auguri Polla Tanti auguri Paul Tantissimi auguri Buon compleanno Che tu abbia una bella giornata Speriamo di festeggiarlo presto Che sia qui o che sia lì E stavo notando Quanto sono figa Con le ciglia finte Il trucco E quindi non sia mai Che magari quando Tornerai a trovarci La trovi così Insieme a Marina Mi trovate così Un bacio Un bacio Ciao Paul Spero che ti possa tornare Quanto prima a trovarci Insieme a Marina E goditi questa giornata Perché alla fine hai lei Che è la tua famiglia più stretta E sono sicura che sarà Con Martini e Spritz Che siamo sicuri Che sarà comunque Una bella giornata insieme Ti vogliamo un sacco di bene Ti auguriamo una giornata Bellissima Ciao Paul Mille baci Ciao Marina Ciao Paul Ciao Guarda Io ti faccio Tanti Tanti Ma tanti auguri Ciao Sele Anche noi volevamo farti gli auguri Otto E Stitch Tanti auguri Espi Esbiki Esbiki At this time Being coronavirus I thought I should have sent you A message like this Happy birthday Happy birthday to you Esbikini Hitte Oddio Oddio Ho il corona Aguri te so Volevo soltanto dirti Tanti auguri beautiful glass beluga show marina that is a beluga and no le chiacchiere here we go to you cheers um and i also want to say that you have a wonderful wife thinking of all of that i know that she's collecting videos from everyone and uh and i feel like if i was an ashbika i would have fought for her fortunately for you i'm not ashbika so it's all yours vabbè ai questa cosa mi dà fastidio vabbè ti volevo fare tanti auguri mi raccomando manda tante foto spero che tu ti sia fatta una torta di compleanno visto che si è diventata ormai master chef non la comprare falla tu falla tu spoil yourself for your birthday e niente mi dispiace non essere lì mi piacerebbe star lì con te a festeggiare ma sarò qui mi farò tante vodka tonic oggi siamo già alla terza e sono soltanto le sette e mezza di sera vabbè niente cara amica cara tesoro un bacio grande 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 happy happy birthday again enjoy day day e dai quando finisce tutto questo saremo tutti li a festeggiare ciao e smicchini tanti auguri tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri zia sede tanti auguri a te un abbraccio l'intermerda forza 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 juve ciao un bacione ciao ben bacio happy birthday to you happy birthday to you happy birthday my dear selene i'm so sorry that you are celebrating the during this horrible time but um rest assured that when we come out of this we will celebrate properly i love you big kiss see you very soon happy birthday birthday to you happy birthday selene i know i currently look like i have covert but i promise that i that I don't, but I just wanted to wish you a very happy birthday, wish I was there, I promise to shave and that's why I have the hat on even though it's 80 degrees, but I promise that we will drink every Mai Tai that the surf bar can serve, we will drink every Stella that Iona, we'll stumble our way over there that Iona can serve and then we'll watch maybe two days of Inter Milan losing every single game, ah, kidding, they might win one, who knows, because it's your birthday, they might win one, but happy birthday, really wish I was there, I will celebrate when this is all over and that's it, send me some photos, some mixes that you're doing and I'm going to go back into the woods again, because that's really where I am right now, that's where I live, all right, happy birthday, bye. Ciao Sele, ciao Sele, ciao Sele, volevamo farti tanti auguri di buon compleanno e speriamo che questi tuoi 31 anni siano pieni di gioia, 31? Eh sì, non è perché sei vecchia, è perché dice che sei troppo giovane, 31, io a 31 anni saltevo i fossi per il lungo con le mani dietro la schiena e niente, quindi ti auguriamo una bellissima giornata anche se non potrà essere in giro per il mondo, però sei con la persona che ami e quindi siamo molto felici per te e per voi, vi diamo un grasso bacio, saluta d'arrieto, ciao, ma che panza, c'è la panza, c'è la panza, c'è la panza, ciao, ciao. Amore, amore is your birthday, happy birthday, although we're in this situation, coronavirus will still celebrate you, no matter, you know, corona or non corona, happy, happy birthday, my love, and I hope to see you soon for a proper egg and a proper toast, auguri, amore.